power. We are Dream Makers. Empower, the power of testimonies. 一张床垫，见证 M Life 人的幸福。因为优秀的产品，让他们生命有了一次转机，重获新生的机会，启动健康人生。因为 M Life， 他们的人生得以改变，找到生命的新价值。Kami menggunakan bermacam-macam perubatan tapi tidak ada. Yang kami kesiankan melihat apa ni makan apa susah. Setelah kami dapat menggunakan M Life, ya banyak sudah perubahan. Jadinya kami mau menggunakan daripada ini sampai bila-bila pun kami mau menggunakannya. Sebab ada kebaikan yang baik lah. Steven 的那皮肤牛皮现在很难搞，牙都是吃到都痒痒，抓，整身都是流血。去试一下，试试那个船呐、啊，有感觉到了皮肤比较干了、啊，没有血水流出来啊。谢谢 Eli， 到现在觉得很高兴了、啊，什么东西都可以吃。皮肤干了，非常好。紧致。二话道医生讲要帮我开脑手术，讲现在只有两个选择，一你就是去开刀，二你就选择睡 M Line。我就是很幸运自己能够，就是选对了我的选择。难得我们有机会遇到这个 M Line， 我们一定要争取这个机会去试了，我们才知道。原来我们要得回健康是不需要开刀，不需要吃药的。谢谢 M Life 让我重获健康，谢谢。Dulu saya mengalami masalah kanser usus kecil tahap kedua. Aku pikir ada tak? Rasa hari itu terakhir untuk membawa kita ke hospital. Kira usaha terakhir untuk menyelamatkan aku. Padahal aku langsung tidak percaya kenapa Tina boleh menyelamatkan aku. Alhamdulillah aku. Aku mulai pemerintah juga. Lain di hari yang langsung, tak cukup ini kau isan dan aku. Masa free cancer patient. M Life 深层睡眠带给人类健康与美丽，让您享受富足人生。